Daun rambutan tan. Lah, coba Tanduk itu bulan mantranya. mati. Tikus mandi rotan. Tengok ember lurik lagi maju. Lihat si Wani lagi jago kenal. Dangdut, dangdut. Lah, coba. Dangdut. Wah, ini si tulang kan nih. Nginjek sesuatu nih. Ini gue ini. Kendirian ya gue di mana kabur ini. Oh, gua kabur ya. Gua kabur, gua kabur, gua kabur. Eh, apa gua ketinggalan? Gua kan ketinggalan. Kenapa lu ngeliatin gua aja lu? Ya ilah. Lu, pondokin muka lu. Tadi juga lu, lah gua. Lu gua mau nanya. Lah, yang gua kasih duit lu. Lah, buat beli kopi. Dih, lu nyuruh gua beli kopi. Lah lu nya kagak ada. Lu kemana gua tanya? Lah, lah buset toh. Gua mah nungguin di sono. Gua tengok kanan kiri kagak ada orang. Lu kemana ini? Lah, aku di sini. Ayo sini. Ayo, ayo. Ayo sini. Ih, ada apa? Aku suruh turun. Ayo, kita jalan ya. Ayo, ayo. Ayo. Lu kemana? Gua mau nanya. Coba beli kopi. Ih, lu ngasih duit gua? Iya. Lu gua jalan beli kopi. Lah, Gua balik lagi lu kagak ada. Lah, gimana kagak ada? Gua ngomong sendiri lu. Ada yang nyautin, coba. Apa nggak gua merinding di sono lu? Apaan yang nyautin kodok? Ah, bisa lu aja, Bang. Ya Allah, toh. Gua nggak, ih, minus gua gimana sih? Ah, lu bilang aja lu ngerjain gua lu. Pakai segala alasan mulu. Ya, masa gua ngerjain orang tua. Gua juga nyadar masa orang tua gua kerjain. Aduh, kasihan orang tua gua kerjain. Lu jadi bawa tua ngapa? Lalu liat komisi lu mau gua gedean mana? Lalu kok lama-lama jadi ngeselin banget, Ro? Ya wajar gua keselin lah, gua tinggalin lu. Lah, gua merinding begini. Di. Ya, Ro, gua mau udah males aja ngomong sama lu, gua cara. Terserah lu lah, mau gimana juga terserah lu. Ya iyalah, segen gua mah. Terserah lu. Lagian masa iya gua ngerjain orang tua? Gua males Ro lah, ngomong lah. Gua kata dulu lah. Terang lah. Hei. Nah, lu mana? Beli makanan gua lapar. Ah, kagak kebuk-kebuk makan lu. Amat. Lapar gua lah. Itu tulang kenapa ya tulang itu? Gua amat, gua lapar. Gua stres emang. Oh, nggak makan ngajak aja gua lu. Ya lu mau buat diajak itu orang. Teh, ya, ya. Harusnya wilayah kita nih mesti harus ada ronda lagi nih pengennya. Oh itu emang mesti dilaksanakan itu. Enggak, soalnya akhir-akhir ini Teh di kampung kita ini banyak kehilangan Teh. Masa sih? Iya, sendal-sendal pada banyak hilang Teh. Oh, ini kalau sepatu sendal kan Teh. Sendal? Iya sendal yang kita anehnya. Kita bingung itu sendal buat apa itu maling? Ya nggak tahu juga deh namanya maling kan ya nggak. Soalnya nih banyak kehilangan Teh. Oh. Stop Teh. Ada apa Kak? Eh Teh. Ya ada apa Kak? Ada yang lari Teh. Oh nggak ada apa, aku makan ini kan ngotok. Lari Teh, kita lihat Teh. Ada takutnya sih kucing kali ah. Ada yang lari Teh. Soalnya di kampung kita ini kan lagi banyak kehilangan nih Teh. Oh. Nah, kita kembali aja, kita ngobrol balik aja balik. Boleh. Kita diskusi ini balik. Ya. Udah yuk lah. Iya, gua males ngobrol sama lu emang. Udah yuk. Ayo. Ya. Tuh. Ini mah udah elu pasti. Lu yang ngeselin gua. Sendal gua lu kemanain? Di benggong, gua sama lu berdua. Di, masa iya ada bertiga di tengah-tengah? Lu kadang ngaco. Udah tua juga ngaco. Tuh tua lagi jadi gua. Emang wajar gua bilang lu tua, emang lu mah kadang-kadang benggong juga. Bisa. Ah, pakai segala ngomong begitu, lu gua males lah. Gua pulang aja. Emang susah, gua ngomong orang tua mah susah. Lu gara-gara lu punya. Dari ngapain gua bilang begini? Iya, lu stres. Sedih amat gua ngobrol sama lu. Sini, kita taruh tempat mana ya? Jangan berantem, kita kerjain.